Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah hong muak ing ei le maw. A dam kim tek dingin ah hong lamen ngiat ing ei le. Tuni in ah i gen dingin ah US le Israel in ah Iran do huan uh hi. Ahi zongin ah Iran pen amau ngaihsut danin ah na na zaw dekdak khol lo veve mawk hi. Tua mah bangin ah Iran zong pen a hih theih tan mah hong kipei veve in ah tuni ciang dong US le Israel in ah a deih bangin ah a lomgawp zo nai lo hi. In ah ahi zongin ah zo zaw mahmah hi cih bel kithei hi maw. Tua ciangin ah hih kidona pen a ut bangbang vua, Iran amau va kap gawp a, ahi gawp danin ah naupang le picing kibuan danin ah i tuat hang na hi khin sam lo in ah US te i vanleng datsi puate nangawn zong na kapkhia in ah tua ciangin ah vanleng dang zong kapkhak khawng na nei veve mawk hi. Tua ciangin ah a zaw deuh in ah Israel gam lam bang hi leh siatna tampi tak piang cih pen i thei hi mate. Tua hi in ah tu in ah thuthak khat hong om in ah bang thu hong om hiam cih leh A-10 vanleng ci in ah tua vanleng pen a lauhuai mahmah, a cikzet huai mahmah vanleng khat hi a, tua pen tu in ah US te in ah hong zang ta mawk ahi ve. Tua ciangin hih vai tawh kisai en suk ding hi hang. Hih A-10 vanleng i cih US te in ah a thak ah a zat uh pen bang hangin hih vanleng pen hong zang ta mawk hiam? Bang hangin kidona pen khawl ding kici napi in bang hangin khawl sawm nai lo mawk hiam mate? Tua khempeuh pen hih a van zat un ah hong kitelsak hi maw. Tua tak ciangin khatna ah hih A-10 vanleng a kici pen bang ei a a lauhuaina maw? Tua gen ding hi hang. A lauhuaina pen vanleng dangte dan a bom pua in ah leng vingveng in ah a tung pan a kapsuk in ci a kiziau nam hi lo. Hih A-10 vanleng ciangin pen amah pen ngiam taka zong lengsuk thei. Lei tawh kinai mahmah maw. Ngiam taka lengsuk thei in ah a muk ah i thau tang ci ni, G3 tang ei theih bak din maw. Tuate sangin tang lianzaw pen tang tampi tak aman pua zo ahih ciangin tua khempeuh pen amah thau tang pen kibulhsa kai. Kibulhsa sitset in ah tua tawh pen a mai-ah, a hawlpa i mai-ah thaulawng a kipei ziahziah thei. Tua om in ah tua tawh kap le pen taih inn khawng bang zong pen kap le, taih kiciang khawng zong a kap let zo sen a, a thautang gol maw. Tua ciangin hih dan a amah a kap ciangin a kipei sensen in ah tua in ah a sawmna target pen man taka kha hi ci. Tua ciangin ah minute 1 sung bekbek in ah tang 3900 val bang kapkhia man hi ci zen ei ve. Kizom calcal a kap hi le maw. Tua ciangin hih vanleng in ah i sangpi a leng lo ahih ciangin a kap dite a zia zong pen laklawh, ngim dan laklawh maw. A gal pek a sang taka a tung pek vua leng hi le ngim ciuteu thei in ah. Ahi hangin tu in hih pen a nai mahmah vua thakhat a le vil cin leng, khatvei le vil cin leng kik ahih ciangin kapkhiat haksa sa mahmah maw. Tua ciangin ah a vanleng pen a sik hoih mahmahte kibawl ahih ciangin tua vanleng kapkhiatna i cihte zongin ah thautangpi le thautang tuamtuamte tawh kap le pen hih a hawlpa pen a kimuh keukau hangin i kha zo lo ding, a manin dal ding, pailet zo vet lo ding a bawl uh hi ngiat. Tua ciangin a lipkhap huai mahmah vanleng hi in ah bom zong tampi tak pua thei hi lai. Bom zong tampi tak pua thei in ah a kap a kapsiat zawh loh. Ma pan hong kilim kap lui a cih leh bom lot thei mate. Bom khiat suk ci zaw diam aw, bom tawh kap suk ci diam aw. Tua hi in ah, ahi hangin tua dan ahi lo a, hih dan a lei pan a kidona lam ahih nak leh tua bom pipite kul lo in ah a thau, a muk a thautang a pai ziahziahte tawh ci mai lo diam aw, tua a puak suk ziahziah ding, kap suk ziahziah ding hi mai in ah. Kap suk bel a nat dan ding ci kai ve. Inn tung panin ah ci mai ni, ei sang sang zaw panin ah, thautang cia maw, petlungtang cia maw, sik khat maw, khat peuhpeuh hong kia le i lung kha le pen na mahmah hi ve. Tua ciang hua tung pan a kap suk hi zazen lai ciangin vil sang leng suk ding hi lai in, tua in bel na tampi pen bun mahmah ding hi ve maw. Tua hi in ah, tua ciangciang pen US te in ah a nasep dan uh pen i et takteh kido pen khawl sawm pak lo hi le kilawm. Ahih kei leh a upmawh zah sang vua lel kisa zaw pian a galvan a lauhuaite hong zang ta a hiam cih dan mate, dotna tampi tak om thei hi. Hih galvan leng a lauhuai mahmah a ngiam len, a a ut bangbanga a phelen thei, bak banga a om mengmeng thei. Tua bang hangin ah tu-in ah hong zang ta mawk hiam? Lel pian ta a, baihsa lo maw? Ahih kei leh koici dan hiam mate. Tua ciangin ah tua vanleng in ah i drone khawng zong pen a ut bangbang kapkhia mengmeng thei hi ci hi ve. Tua ciangah drone pen Iran te bawl pen 30,000 kim khawng pen 30,000 kim man hi ci. Dollar hi in cin maw. Tua 30,000 kim a man pen a kapkhiat uh cianga, US ten a kapkhiat cianga 20,000 man gual tawh kapkhia ziau hi ci hi ve. Tua cianga pen i sum le pai pen a kidona vua pen a luang a luang khia ziahziah cih ding hi mai ve. Tua cianga sum pen tawm bei vet lo ding maw, ni khat a kidona vua pen sum pen guntui banga luang dada hi mai hi. Tua hi in ah kikapna la khawl sawm lo tu ciangciang. Tua hi tak cianga hih kidona sungah US te in la a galvan uh a hoih semsem, zang semsem, zang toto ding hi pan lai le kilawm maw. Tua ciangin ah bang om hiam cih leh US te in ah hih Iran te a sim ding leilam tawh kuan ding pen galkap 50,000 kim khawng koih hi kici zazen ahi ve. Tua ciangah hih bangin ah bangci dia pai lai mawk le pen kidona pen khawl pak mawk peuhmah lo ding hi kici thei hi. Tua ciangin ah hih vanleng mah gen kik ni in ah, hih vanleng in ah nuai lama om tank i cih, tank mawtaw, Kawlpau kawm leng tank ka cihte maw, tuate tank mawtawpite sik awm khauh a pai bungbungte ci mai ni. Tuate nangawn zong kap kham miahmiah zo hi ci. A khauh dan ding bel hih vanlengte maw. Tua ciangah tuipi tunga tembaw pai khawng zong kap thei, nai taka va leng thei, a ut bangbang va sim thei hi ci. Tua ciangah tu laitaka leitungah gal vanleng lakah zat a lem penpen le a lauhuai mahmah, hong zui mang thei, hong delh mang thei. Tua ciangah hong kap khak kei le zong kileh kik diang, hong sul zuih gawp diang, kap gawp thei maw. Leilam kidonate bang a huh dia zang pha deuh hi ci maw hihte. Tua ciangin ah a lomlom a galkap munpite khawng zong hih in ah bangci dia bom lianpi khiat kuai ziau hi lo in ah, tua thautang guah a zuk a zusak ziahziah in ah leng phei ziahziah, tua dan lai-a pen kap ahih ciangah a suakta tawm mahmah hi ci maw. Tua pen a lauhuai mahmah ahihna hi ei. Tua ciangah tua ciangciang pen hih vanleng bekbek in ah i Iran te i gal munpi mun 2,000 bang kapsia hi ci zazen ahi ve. Hih pen amah ciah khol lo. Tua ciangin ah a set zong hoih ngiat hi ding. Tua ciah khol lo in ah datsi bei thei lo maw ci kha ni cin hong gen ding ka hi ve. Na ngaihsun nai pah kenla tua maw, hong nial pah nai kenla. I a datsi bei thei ahih ciangah a datsi thun ding pen vanleng omsa ngiat, mun himna, mun muanhuaina amah na om in ah, tua amah hih thautangte khawng a bei ciangah ci dia maw, tua va ciah. Tua ciangin ah tua dan ahih kei a thautang khawng mah a om lai zenzen le zong tua vankim lai-ah datsi thun ziau maw, tua ciang leng suak ci dan. Hih dan vanlengte in US in zong bangzah hiam khat nei in ah a leh cia pai ding a ve, galvan a na tenten om ven cin mate, tua ciang khiakhiam ding ci dan maw. Tua pen tu laitak a dinga hih pen Iran ten a lauh mahmah khat uh ci bilbel ei maw. Tua hi in ah Iran te i zong pen patau veve uh. A hianga pasal mah hi veve uh ahih ciang vua hong lau hong cia khut zep a numei dan a tai dawidawi khawng ahih kei leh ak dan a tai phoihphoih khawng pen lemsa lo ahi kha nam maw taw. Ina amau zong bel kiging mahmah veve. A hianga bangmah tang thei pha lo cih ciang hi. Bang hanga kiging hiam cih leh US galkapte pen mi 50,000 maw, leilam tawna lut ding cih hi in ah. Tua hi cianga tua 50,000te nang dinga leilam tawh kigin kul. A hiang leilam a et laitak ua tunglam pana dudududud ci suk zel ahih cianga buai mahmah uh maw. Aw, nang a pai ta maw, koi teng a i kimu kik nam maw cih khawng amau buai mahmah hi ve. A liam tawh, a bai tawh, a si tawh maw. Tua hi in ah sawt lo in ah media te in ah bel bang ci gen hiam cih leh, sawt lo in hih kidona pen kipan ta ding hi. Kidona i cih takteh leilam kidona maw, kipan ta ding hi a ci zong om hi maw. Tua ciangin ah US i Iran te i tat i khialhna ci dia maw, amau lampang panin ah a kipahtawi mahmah na uh US te i vanleng, gal vanlengte datsi a pia den, a na puak den vanleng, tua pen na na kap kham dan ahi ve. Tua na na kap kham in ah, Iran ten US te a kap kham in ah, tua tunga tuang mi guk bang si hi ci zen, ci zen mawk ai ve. Tua i cianga pen US te a dinga pen supna lianpi hong suak hi maw. Ahi hanga Iran te dinga metna lianpi hong suak, bang hanga met? Tua a galte i vanleng amau gam a susia ding, tua datsi a na pua kike, tua khat a kap khap uh pen amau pen a met lua maw. Bang hang hiam cih leh hua vanleng a gam tung va lenglengte pen datsi pua om nawn kei a cih vua le pen a ciah baih ung kul pah ding e. Bang tan leng zo ding cih tua ta ciah baih kul ding ai cia, tua sung zong amau met tuam mahmah maw. Tua hi in ah tu ciangciang hi leh, tua datsi pua vanleng ci mai ni, tua khat le gal vanlengte khat kap ung ci in ah Iran ten cilphuan kia liang a gen ai ve. A man mah diam bel thei lo. Ahi zongin ah gal kidona i cianga US lam zong pen a siam mahmah tau zong a supna le tatkhialhna deuh bel a om thei lua hi maw, a om thei lua hi. In ah bangbang ahi zongin ah kidona pen khawlpak ding a hiam, khawlpak lo ding a hiam kithei lo. Ahi hanga bang hanga Eten vanleng pen US ten hong zang giap mawk hiam? Kihta lua a, a zang vet a hiam? Ahih kei leh zawh baih mengmeng sawm vet ni, hun sawt le lem kei vak ci a, a zang a hiam? Ahih kei leh lel kisa pian lua i ciang ua a zang hiam? Bang hanga tuni ciang dongah mate, tua tuipi a khaktanna uh Iran ten pen US te tawh a kipawl khempeuh khaktan in tua lo khempeuh hon ai ve maw. Tua nangawn zong US ten i ko mahmah in ah ka theng ding uh hi, ko mahmah in ah ka uk ding uh hi cin. A hiang tuni tan dong uk zo nai lo mawk ai ve maw. Nidang ciang uk thei, uk lo thei. Tuni ciangciang a pen uk zo nai lo. Tua i tak cianga hih kidona pen US in ah noptakin bel zo nai peuhmah lo hi. A hiang a tungnung zaw bel hi limlim hi. Israel le US maw, a tungnung zaw bel hi limlim hi cih gen nuam hang in ah. Tua ciangin ah Iran te zong bel buai veve hi lo dia. US ten la a sum le pai lamah na na gak ai ciang, a sung hi lo, sum maw. I zat sum le pai lamah na gak ai cianga US pek khat pen amau a dia teng 10 val zen mawk ai ve. Teng 10 val zen mawk in ah US dollar pek khat, ahih kei leh pek 100 bek nei leng zong amau sum a bel pai leng, amau gam a pai leng saip tawh puak kul ding ai ve. A hiang a sumte saip tawh puak kul ding. A hiang tua dan pen lemsa lo ai cianga tu in ah, teng 10 lai, teng 100 lai cih dan khawng a sum bawl ek mawk uh ai ve maw. Tua ai cianga a sum uh pen a nambat tam dingin ah, a lei theih tawm dingin, pua met mat dingin ah, sum bang pen a nente bang zang ding bang hi leng, lom khat bang pia dingin, soklek tang khat khawng lei zo ding cih dan pen khawng suak ding ai ve maw. Bangbang ai zong US a gal neih limlimte pen a kamsia hi, a buai uh hi. Tu ciangciang a maw, nidang ciang pen leitung pen kilum letlet thei in ah, ahi zongin ah tu ciangciang a US pen Pasian in ompih, Israel te Pasian in ompih, tuate a galbawlte pen mi kamsia, gam kamsia, a gam mite kamsia uh hi. Awle, a kicing zaw le a kitel zaw in ah i sanggam Mizote i thugenna ngaisuk khawm ding nei le maw, pansuk pah ni. Asia khawmualpui thlang lama US leh Israel ṭangdun leh Iran inbeihna chu a nasa tawh hle a, rin aiin hun pawh a awh rei ta. Tunah phei chuan US hian ṭangkai taka a hman ṭhin A-10 Thunderbolt II pawh a rawn lek chhuak ta a. A-10 hi a awlsam zawngin Warthog tiin an ko bawk ṭhin. US Central Command-in thlalak a rawn tihlanah chuan vansanga a thlawh laiin A-10 hi tui alh thei thun belh a ni a. Hei hian Iran van boruak sangah rim takin hna a thawk mek tih a tarlang chiang hle kan ti thei ang. Warthog a rawn inlar ta hian Iran indona a sosang ta hle tih a pholang bawk. A chhan chu America hian A-10 hi a hmang ṭangkai hle a, thil a tih theih em avang hian raltu thei, thir awm khauh thlawk thei ti hialin an sawi ṭhin a. Heti taka ralthuam ṭha hman a ngai ta hian Iran hi beih a khirh hle a, US hian a ti tak tak sawt riau tih pawh a hrilh awm e. A-10 Warthog hi van boruak hniamte aṭanga lei lam beihna ralthuam ṭangkai em em mai a ni a. Laipui GAU-8 Avenger 30 mm cannon a pai a. He mi hmang hian lei lama hmelma lirthei awm khauh leh sipai inchhekna te, an inphenna kulhpui te a nuai chhe miah miah ta mai zel a ni. Tuna Iran indona kal mekah hian A-10 hi Iraq ram chhunga Iran in a thlawp helhote beihna atan hman mek a ni a. Tuipui ringrek Strait of Hormuz-a Iran lawng tleng chak chite beihna atan te, Iran drone kahchhiatna atan te hman mek a ni. Hniam tak takah thlawk chunga knot 200 leka chaka a thlawh theih bawk avang hian drone beihna atan a tha hle niin an sawi. A-10 that zualna em em chu Advanced Precision Kill Weapon System, APKWS rocket a hmang hi a ni. Heng laser guided rocket te hi a man a to lem lo a, a kap thelh meuh lo bawk si a, Iran drone a bik takin Shahed series UAV kahthlakna atan a tha em em mai a ni. Iran drone hman rim em em Shahed drone pakhat hi dollar 30,000 man a ni a, hetih laiin A-10 in a hman APKWS rocket erawh dollar 20,000 man bawr vel a ni a, air to air missile tam tak aiin a man a tlawm zawk daih a ni. A-10 hian lei lama hmelmate phindarhna atan AGM-65 Maverick missile a paipawn bawk a, van boruaka hmelma ralthuam thlawk thei beihna atan AIM-9 Sidewinder missile a pai bawk a, laipui a pai GAU-8 cannon hian minute khatah ngenmu 3,900 a phuhchhuak hman bawk. Hetiang taka ralthuam chikim thawkhat a paipawn ve thlap avang hian hna tam tak a thawk thei a, lirthei awm khauh ber atanga drone leh lawngleng thlengin a bei miah miah thei a nih chu. Ralthuam hlauhawm leh thawkna tak tak hmangin bei reng mah se Iran in a thlawp Iraq-a mi firfiakte chuan US sipai hmunpuite an la bei ve ta reng a, tun hnaia video rawn chhuak pakhatah phei chuan mi firfiakten First Person View, FPV drone hmanga Baghdad International Airport-a Victory Base nasa taka an bei lai tih lan a ni. Tlawm duh lovin bei let ve reng mah se, mi firfiakte hian US sipaite hmehmih tuma chet ai chuan an chet lak lo tih thuan awp leh nun ralmuang lova lo siam hi an tum ber a nih hmel e. Report in a tarlan danin Operation Epic Fury kalpui a nih atang khan bitum 2,000 chuang US leh Israel in an kap chhe tawh a, hengte hi Iran in missile a chhekna hmunpuite, drone a kahchhuahna hmunpuite, Strait of Hormuz thunun tura Iran lawng sipaite ṭanhmun remnate leh Islamic Revolutionary Guard Corps te din ram hmasawna ruhrel lian tak takte a ni hlawm. Tun dinhmunah chuan lei lamah a hlawpa khawmual sipaite inbeihna chu a la awm lo a nih hmel a, a bik taka khawmual sipaite chet lakna erawh a awm thuai tawh ring an tam hle. Iran beih nan hian US hian sipai 50,000 vel a chhawp nia sawi a ni a, heng sipaite pui tur hian strategic bomber, fifth generation fighter te, indo thlawhna phurtu lawngliana tum chi thlawhna te leh attack aircraft heng A-10 Warthog te hi a chhawp chhuak bawk. Sipai 2,500 leh lirthei leh helicopter phur chi lawngte pawhin Gulf an thleng tawh a, hengte hi a tul huna che thei turin an inring em em bawk a ni. Tuna US in a tum lian tak nia lang chu Iran in a kharkhip tlat Strait of Hormuz thunun hi a ni. Strait of Hormuz hi tuipui ringrek niin khawvela tui alh thei thiarkual hmun nga a thena hmun khat zet hian he tuipui ringrek hi an paltlang ngei ngei a ngai si a ni. Tun tum indona avang hian Iran hian he tuipui ringrek hi US leh a thurualpui ram dang zawng zawngte tan a kharphui hmak mai a, hei hi US in a haw em em a, he tuipui kawng pawimawh hi awpbeh a chakin tul a ti hle a ni. Hei hi Iran hian a hre chiang ve hle a, US in a hneh chhuh mai lohna turin tuipuiah hian bomb a kam thluah a, lawngtleng chak chi in a vil reng a, drone tam tak a tir chhuak deuh reng bawk. Nimahsela, hetiang a ni chung hian US hian chhuhsak theih a inbeisei hle tho. Iran indona kal mekah hian mihring nunna leh ralthuam leh sum leh pai tam tak senral a ni tawh a, US hian tui alh thei phur chi thlawhna KC-135 a chan a, thawktu mi parukin nunna an chan vek bawk. He thlawhna hian indona a chet la mek indo thlawhnate chu tui alh thei hi an lo thunsak thin a, a hnathawh avang hian indo thlawhnate hian chhum lo chat lovin chet an lak thei phah a, hei hian hna tangkai tak thawktu a nihzia a tarlang chiang hle. KC-135 thlawhna tla bakah hian F-35 pawh Iran hian a kap fuh niin a sawi bawk a, missile tam tak leh air defence thahnem tak kah chhuah leh tihnun an nih reng bawk avang pawh hian sum leh pai thahnem tak a luang ral hum hum reng mai tihna a nih chu. Chawl hlen tawh tura ngaih a nih laia US in A-10 a rawn hmang leh hian thlawhna tangkai leh hlu em em a nihzia a lantir chiang khawp mai kan ti thei ang. A tlo in a chorna om em em a, ngenmu surtirtu ralthuam tha a tling a, hniam taktakin a thlawk thei a, indo thlawhnate tana chet vel rem lohna ah pawh ani hi chu a che thei bik tlat a ni. Pilot awmna cabin hi a awm khauh hle a, titanium hmanga siam a ni a, hmelma silai mu lakah pilot hi him takin a veng thei. Kan sawi tawh angin bomb leh missile chi hrang a paipawn thei a, pound 16,000 rit ralthuam a pai thei a ni. Heng avangte ringawt pawh hian A-10 hi attack aircraft hlauhawm ber pakhata ngaih a la ni ta reng mai chu a nih hi. Inbeihna hi a kal zel a nih chuan Strait of Hormuz la tura US in chet a lak kawngah A-10 hian tha a thawh hlawk zual hle in mithiamte chuan an ring a, US in a lak hnua a awp zui ta a nih pawhin A-10 hian a vil veng tawhin an ring bawk.